Ella è la Giovanna, ella teidla bugen musica. Mintgaton teidla ella musica cul player dad MP3, quella musica carga ella giu dagl internet. Mintgaton teidla ella er CDs, il pli bugen teidla ella Lady Gaga. Ella ha schizun copiau la CD da Lady Gaga e schenghegiau las copias a sia famiglia. Quei ei lubiu. Ella astga schenghegiar copias dalla CD a sias amitgas. Quei astga ella era far, sche la CD ha si in schurmetg da copiar. Mo tgei ch'ella astga buc far ei schenghegiar copias dalla CD ad ina massa glieud, per exempel all'entira classa, ed era vender quellas copias ei scumandau. Giuanna teicla è 77 Bombay Street. Quellas canzuns ha ella cargau giu digl internet. Quei sa ella bunamein adina far gratuitamein. Cargar musica giu da paginas gratuitas ei lubiu. E quellas canzuns astga ella copiar e metter sil player dad MP3. Per dar vinavon la musica valan las medemas reglas sco tier las copias dallas CDs. Copiar per la famiglia dils amitgs ei lubiu, dar vinavon a plirs, buc. Sche Giuanna carga giu musica d'ina pagina, nua ch'ella sto pagar, sco per exempel tier iTunes, lu valan autras reglas. Leu vegn detg contas copias ch'ella astga far e per tgi. Vi da quellas reglas sto ella setener. Cargar giu el download ei pia lubiu, mo tgei che Giuanna astga buc far ei cargar musica sigl internet, per exempel sin YouTube ni sin plattafuormas da brattar musica. Insomma eisi da far adatg tier plattafuormas da brattar. Savens funcziuneschan las paginas, nua ch'ins sa cargar giu musica aschia ch'il computer carga automaticamein essi musica sigl internet. Gliez ei scumandau e sa dar in castitg.